Сираттағы Құтлау Учалы районына юллана. Йөрәк түренән сыққан Құтлау һүҙҙәрен Әмир Искәндәр улы Харисовҡа еткергебеҙ килә. Башҡортостаныбыҙҙың хозур тәбиғәттәренең береһе Учалы районының урман тауҙары, саф һыулы шишмәләре, йылға күлдәре буйында урынлашҡан Ахун ауылында йәшәүсе еҙнәбеҙ Әмир Искәндәр улы Харисовты 60 йәшлек юбилей менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерле кешебеҙ 1959 йылдың 23 ғинуарында 6-сы бала булып донъяға килә. Күп балалы ғаиләлә ата-әсәһенә, туғандарына терәк таяныс, бик зирәк уңған ир бала булып үҫә ул. Бала сағы мәктәп йылдары тыуған ауылында үтә. Мәктәпте уңышлы тамамлап, ҡулына аттестат алғас, ауылда элемтә үҙәгенә ярҙамсы булып эшкә урынлаша. Күп тә үтмәй әрме сафына хеҙмәткә алына. Туған ил алдында хәрби бурысын үтәп ҡайтҡандан һуң баш ҡалабыҙ Өфөгә килеп, Башҡорт дәүләт университетының тарих факультетына уҡырға инә. Һуңғы курста уҡыған сағында апайыбыҙ Роза Миңнулла ҡыҙы менән сәстәрен сәскә бәйләп, ғаилә ҡорып йәшәй башлайҙар. Университетты тамамлап, ҡулға диплом алғас, йәш белгестәр Ахун ауылы мәктәбенә тарих теле уҡытыусыһы булып эшкә ҡайталар. Тиҙҙән ғаиләлә беренсе сабыйҙары, ҡыҙҙары Айһылыу донъяға ауаз һала. Аҙаҡ улдары Азат туа. Еҙнәбеҙ 1992 йылда Ахун ауыл советы хакимиәтенә эштәр менән идара итеүсе итеп тәғәйенләнә. 2011 йылдан алып, хәҙерге көнгә тиклем ауыл советы хакимиәте башлығы вазифаһын башҡара. Намыҫлы хеҙмәте, ғәҙеллеге, тура һүҙле, ихласлығы өсөн уны бар ерҙә лә хөрмәт итәләр. Әмир Искәндәр улы менән Роза Миңнулла ҡыҙы иңгә-иң терәшеп татыу өс тиҫтән анашыу ғүмер итә. Мөхәббәт емештәре ҡыҙы һәм улына лайыҡлы тәрбиә биреп, юғары белем алырға ярҙам итәләр. Оло тормошҡа аяҡ баҫтырҙылар. Әлеге көндәле һәр береһенә ярҙам итеп торалар, йәнсәрҙәрен ҡарашалар. Өлгөлө ғаилә башлығы, иғтибарлы һәм хәстәрлекле атай, олатай, эшендә яуаплы һәм намыҫлы, туғандары өсөн ныҡлы таяныс һәм терәк ул. Ҡәҙерлебеҙҙе юбилейы менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түренән сыҡҡан барлыҡ матур һүҙҙәребеҙҙе еткерәбеҙ. Яҡындарыңдың һөйөүен, ихтирамын тойоп, шатлыҡ ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле ғүмер кисергә ятһын. Һәр ваҡыт әлегеләй көслө рухлы, кешелекле, ярҙамсыл, оло йөрәкле булып ҡал. Тәбиғәттең ошо миҙгелендә донъяға килеп, һин барлыҡ туғандарыңды һөйөндөргәнһең. Бөгөн дә һин ҡәҙерле кешебеҙ. Үҙеңдең тирә-яғыңдағы кешеләргә, туғандарыңа шатлыҡ өләшәһең. Олоһона ла, кесеһенә лә кешелекле һәм игелекле, абруйлы кәңәшсе. Шуға күрә үҙең оло ихтирамға лайыҡһың да. Бөтөн ғүмереңде, көсөңдө кешеләр бәхете өсөн биргән зат булараҡ, эскерһеҙлегең, ихласлығың, яғымлылығың менән кешеләр күңелен яуланың. Алдағы тормош юлыңда һәр ваҡытта ла шулай шат, көләс йөҙлө, изге күңелле булып ҡал. Йөҙөңдән бер ваҡытта ла нур, йылмайыу китмәһен. Йән тыныслығың, күңел көрлөгөң юғалмаһын. Тормошҡа мөхәббәтең бер ҡасан да һүнмәһен, һүрелмәһен. Яңынан яңы шатлыҡ, ҡыуаныстар өҫтәлеп, һәр көнөң һөйөнөстәр менән тулып торһон. Хоҙай насип итеп, киләсәктә лә һәр атҡан таңға ҡыуанып, тормошҡа йәм өҫтәп, аҡыллы кәңәштәреңде биреп, изгелек игелектәргә төрөнөп, шатлыҡтарға һөйөнөп, ҡайғы хәсрәттәр күрмәйенсә, Роза Миңнулла ҡыҙы менән иң яҡын изге йән булып ҡал. Ҡәҙер хөрмәттә оҙон-оҙаҡ бәхетле тигеҙ ғүмер кисергә ятһын. Ҡотло булһын матур юбилейың, юлдарыңа ынйы һибелһен. Тормошоңдоң атҡан алһыу таңы бөтмәҫ бәхет кенә килтерһен. Ғүмерҙе бит йылдар билгеләмәй, йәшәү дәрте булһын күңелдә. Сәләмәтлек, бәхет, ҡыуаныстар, юлдаш булһын һиңә ғүмергә. Юлдарыңа аҡ бәхеттәр яуһын, шатлыҡ балҡып торһон йөҙөңдә, ҡайғы хәсрәт баш осонан уҙһын. Шул теләктәр беҙҙән үҙеңә. Иң изге теләктәрен һеҙгә Өфө ҡалаһында йәшәүсе Балдының Земфира, кейәүегеҙ Фәһим, уларҙың ҡыҙҙары Азалия һәм Алия еткерә. Фәҡәт һеҙҙең өсөн йыр бүләк ҡуйыуҙы ла улар һорай. Был йыр һеҙҙең өсөн яңғырай. Наҙланышып йылмая һәр бер гөлөм, гөлдәр ниңә йылмаймаһын, һинең тыуған көн бөгөн.
шул тикелендә нурлана күңеле күген, күңеле нигә нурланмаһын, һинең тыуган көн бөгөн, һинең тыуган көн бөгөн. Ходай һаулык бирһен һиңә, яныңда кояш булһын, бөтә гомерең буена бәхетең юлдаш булһын. Ходай һаулык бирһен һиңә, яныңда кояш булһын, бөтә гомерең буена бәхетең юлдаш булһын. Нигә икән барса коштар, йырлай шатлык көен, коштар нигә шатланмаһын, һинең тыуган көн бөгөн, һинең тыуган көн бөгөн. Ходай һаулык бирһен һиңә, яныңда кояш булһын, бөтә гомерең буена бәхетең юлдаш булһын. Ходай һаулык бирһен һиңә, яныңда кояш булһын, бөтә гомерең буена бәхетең юлдаш булһын. Ходай һаулык бирһен һиңә, яныңда кояш булһын, бөтә гомерең буена бәхетең юлдаш булһын.